porque ya sabes que es eso lo que te está faltando. Entonces es vaciarte del temor para entonces empezar a integrar confianza en ti. Sí. ¿Qué me vas a decir, querido? No, sí, Entonces, exactamente, ujú, ¿no? Pues nada más seguir ahí en esa línea. ujú, Y lo dices bien. ujú, Es también, si acaso nada más le sumaría que tenemos que tener, aprender ujú, conceptos básicos que todo perro tiene. O sea, todos los ujú. perros son seres únicos, individuales e irrepetibles, al igual que Sí, nosotros, sí, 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 ¿no? sí, Entonces no los podemos meter en el mismo cajón a todos. claro.